မင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ welcome session လေးစရအောင်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခေါင်းစဉ်လေးကိုနည်းနည်းလေးရှင်းပြမယ်ခေါင်းစဉ်က hands on test နဲ့ပတ်သက်တဲ့ tips and trick ပေါ့เนาะကျွန်တော်အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုအလွယ်ပဲ hands on test tips and trick for BIM modelers in job interview အဲ့တော့ကျွန်တော် job interview တွေသွားတဲ့အခါမှာတကယ် focus ပေါ့เนาะကျွန်တော်အခုဒီကျွန်တော်ကြေညာထားတဲ့အတိုင်းဟို shortလည်းဖြစ်မယ် intensive လည်းဖြစ်မယ်ပေါ့နည်းနည်းတော့ intensive ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ is okay ပါကျွန်တော်တို့အခုဒီ long holiday ကာလပေါ့နော်ကာလပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတေချာရာကဒီ job interview နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအများကြီးလာတော့မယ်เนาะဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုပေါ့ break ကာလလေးပြီးသွားလို့ရှိရင်အားလုံးကကိုစီကိုစီ interview သွားရတော့မယ်သွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကဟိုပေါ့လူတွေ့သွားတဲ့အခါမှာဘာတွေပြင်ဆင်ဖို့လိုလဲအဲ့တော့လူတွေ့မတွေ့ခင်မှာရောကိုယ့်ရဲ့ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲကိုယ့် resuming ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ဒီကောင်လေးကိုတော့ငါ interview ခေါ်မယ်ဆိုတော့အဆင်အထိရောက်သွားအောင်ဘာတွေလိုမလဲဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်ဟိုတီးတန့်နေပေါ့နော်တီးတန့်နေကျွန်တော်တို့အရင်ကလေးကလည်းကျွန်တော် share ထားရရှိတယ်ပြန်ရှာလို့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာတော့ကျွန်တော်အကျဲချဲ့ပြီးတော့မပြောတော့ဘူးဆိုတော့တကယ်ဟိုပါပေါ့ဒါတွေကဟိုသူများတွေလည်းတခြားသူတွေလည်းsharing တွေလုပ်တယ်တင်လာရေးရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့ဟိုအရှိတော့မပြောတော့ဘူးအတူချုံလေးတော့ကျွန်တော် sharing တက် lecture တစ်ခုတက်ပေးမယ်အဲ့ဒါကြတော့ဟိုပေါ့ဟိုကိုယ့်ရဲ့ဒီ resume တွေကိုတော့ဟို job scope လိုက်ဘယ်လိုပြင်မလဲပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အခုတင်တဲ့တင်ရိုးက BIM modeler တွေကို focus ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် BIM modeler အဖြစ်အလုပ်ပြောင်းမဲ့အလုပ်လုပ်မဲ့မြန်မာပြည်ကနေအလုပ်ရှာရဖြစ်မြန်မာပြည်ထဲမှာအလုပ်ရှာရဖြစ် single ဒီ local အတွက်မှာပဲ company to company ပြောင်းတာမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးလုပ်မဲ့သူတွေအတွက်ကိုနော်ဟိုတကယ်ကိုအကျိုးရှိမဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကျွန်တော်ရှင်းပြမှာပါနော်အဲ့တော့အဲ့လိုရှင်းပြတဲ့အခါမှာတော့အရင်ဆုံးကကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ကို interview ခေါ်အောင်နော်ကိုကCV ကောင်းကောင်းရေးထားရမယ်နော် cover letter ကတော့ကျွန်တော် nowadays ကတော့ကျွန်တော်သိရေးလည်းမရှိတော့ဘူးဒါပေမဲ့ဟိုလိုတယ်ထင်လဲရှင်းဖို့လိုတာပေါ့နော်ဆိုတော့တချို့ကြတော့ဒီထက်ပိုကောင်းတာ portfolio ကောင်းကောင်းလေးတွေပေါ့နော် portfolio ကောင်းလေးတပုံလှလှလေးနေကိုယ့်ရဲ့ကိုယ့်ရဲ့ skill ကိုပြတဲ့ဟာမျိုးလုပ်ဖို့လိုတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာတွေကဘယ်အဆင့်အထိပဲရလဲဆိုတော့ for your interview ပေါ့နော်ကိုယ့်ကို interview engage အလုပ်ခံရတော့တဲ့အဆင့်အထိပဲရတယ်ဒါပေမဲ့အလုပ်ရဖို့ကြတော့ဒါနဲ့မလုံလောက်တော့ကျွန်တော်တို့ပထမအဆုံးဟိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲအကန့်လေးတွေနဲ့ထားရအောင်ပထမအကန့်ကြတော့ကိုယ့်ကို impression first impression သူများတော်တော်များများပြောတာ first impression ဆိုတာကလူတွေ့တွေ့တဲ့အခါမှာဒီ attire ခေါ်တာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဝတ်စားစင်ရင်မှုကိုဘယ်လိုမျိုးဝတ်သွားမလဲဒါမျိုးကိုဦးစားပေးတယ်ဒါပေမဲ့တော်တော်များများမစဉ်းစားမိတဲ့ချက်ကဒီလိုကိုယ့်ကိုလူတွေ့ခေါ်ဖို့အတွက်အရင်ဆုံးဒီဘာတွေလိုလဲပေါ့နော်ဒီ job interview သွားရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံးဘာတွေလိုလဲဆိုအဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ကမစဉ်းစားမိကြတော့အဲ့အပိုင်းလေးကိုပိုင်အောင်လုပ်ပါကိုယ့်ကကိုယ်စကွဲ CV လေးကိုကောင်းကောင်းမွန်ပြင်ပါနမူနာလိုချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ပို့ပေးပါမယ်နော်ဟိုနမူနာပဲနော်ဟိုဥပဟိုဘာပေါ့တိုက်ရိုက်ကြီးကူးဖို့မဆိုလို့ပါဆိုကျွန်တော် CV တွေကလည်းတော်တော်များများဟိုကုမ္ပဏီများဖတ်ဖို့နေတော့ဒီ CV ပဲဆိုတာသိနေလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဟိုနမူနာအနေနဲ့ကြည့်ပြီးတော့ဒီဟာလေးတွေကိုပြင်ဆင်လို့ရတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီတင်နန်းမှာဒီအခုတင်မဲ့တင်ရိုးမှာတော့ပါမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်မပြောတော့ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါတွေကအရင်လဲကျွန်တော် sharing နေမှာခဏပြောနေတော့ဟုတ်တီပီးသားသူတွေကြတော့ပြင်အောင်ပြင်နေတော့မယ်เนาะအဲ့တော့ဒါက portfolio ပြင်တာကကြတော့ first step first impression ကျွန်တော်ဆိုလိုတဲ့အတိတ်ပဲကတော့ကိုယ့်ရဲ့ CV လေးကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ resume လေးကြည့်ပြီးတော့ဒီလိုတော့ငါတို့ interview ခေါ်မယ်ဆိုပြီးဒါ first step အဲ့ကျွန်တော်အခုတင်မဲ့အကြောင်းအရာကကြတော့ဒုတိယအဆင့်ကိုယ် interview သွားပြီဆိုရင်ဘာတွေလုပ်မှာလဲအဲ့တော့ BIM modeler တယောက်ဆိုလို့ရှိရင်တေချာပေါ့ကျွန်တော်က hands on test တွေစစ်တယ်ဒါကအရင်တော့စစ်ချင်မှစင်မယ်အခုစစ်တယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ဒီနောက်တစ်ခုကကျတော့လူတွေပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒါကတော့ဘယ်ဟာ second ဘယ်ဟာ third ဘယ်ဟာအရင်လာလဲဆိုတော့ကုမ္ပဏီပေါ်မှာမူတည်တယ်တချို့ကကျတော့အရင်ဦးဆုံးလူတွေအရင်ပြောတယ်ပြောပြီးတော့မှလူတွေမှာသဘောကျပြီးဒီလူကိုကြိုက်ပြီးဆိုတော့မှကျွန်တော်တို့ကဒီ hands on test ကိုစစ်တယ်တချို့ကျတော့လည်းအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးတခါတည်းဟိုလာတော့ဘို့ပေါ့လူတွေကို15မိနစ်လောက်ပြောမယ် hands on test ကိုနိုင်ဝလာပေးမယ်တနိုင်လောက်ချိန်ပေးတယ်သို့မဟုတ်လည်းအရင်ဆုံး hands on test ကိုနိုင်ဝလာဆစ်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှလူတွေမေးတယ်အဲ့တော့လူတွေနှစ်ခုစလုံးအချိန်ကုန်တက်တာမျိုးအဲ့တော့ဒါကတော့ဟို company တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူတချို့ကျတော့လည်း first interview second interview ထားတယ်နော်အချိန်ယူတယ်ပေါ့အချိန်ယူတဲ့အခါကျတော့ first interview second interview လောက်တက်တဲ့ company တွေကကျတော့မလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံးလူတွေခေါ်လိုက်တယ်
Cobbido, as Gabio Chile, Sentier, Alo, Okabis, Roma, Genora, and now the Saint in Nebono, Tabio, the Lureo Genora, who, party, test similar, so your hands on Tesco said, Taro, it depends on Taro, who Genoro, who, this ain't your, I mean, who Genoroga, the job interview to cook, Taro May solution, no? Go out interview. We me, no, don't interview Tobby, so in Pari Lomale. Haria, Yichibai, no, Rob, oh, Rude, ma, Paritian Simley, Rob, General Communication, Scary Lulabi, but to me, I will not able. But English Lutome solution, English Lu, single ma, so in law, Dalebono, Yadopia, high chance, got Singlish Nepio Nine, Pio me, the Durina Lara solution, as English go, listening, Gong Gong, na, Nale Nayamono. So alumuli, General. Later mood over, eh? And I lead you out to know. Tamazon thing as a much, a poor in it. A cool arrow that did not a cool Ozar welcome me, no longer a job interview, but that day Ozar you cannot name it. Camaro to a genoa long welcome me, welcome loaded the poor veteran or the letalia toma. Sorry, it's like a joy. Welcome low put a veteran loadaba or along go, genoa the thing as a regani choose over, eh? No, or genoa. A pine don't mind she interview never tell a pine don't mind she from other buying a Google interview call. No CV gong gong she may portfolio gong gong bin sim may ta the bindy binding at Jerome Pau. D a cook them may buy our Duria Mindu le Biolo Yare, Dadia Mindu le Biolo Yare, hands on the test never tap Biro Genoa. A GG at dips the trick the Biome, Biloshin, Sunbury, General Piabi may, the Lohamuri made that is right, Namuna, General Piabi may, Biloshin, self confidence, yeah, the interview, a chain guard, la, to train Lady Mabono, go, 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 motivation or self confidence, go below, beat up low malays, very highly legend of Piobi Meta, Dika, key point don't check out all the acute met in Urema, that be met, not to know a poor name, no, lesson to cook, tabby, then be by me, and a palace or all the. About interview ma go or already test paper not go the conversation not face to face the interview load there come go mele me tashi and me go ni a loop shameless ray hari jano a daisy dog dada jano you know ale interview ne better the English are attending well how to answer the questions but not the question they will loop shameless ray Osari Rogeno, Tinetin, Tinga like Tashi, any how Rogeno, a chin only bono, a chin only to not be made. What you must know, interview question and answer examples in a better bureau, no? Good, the make only below Mili Mitashi, below Pilipi, the Major Malaysian Bureau, Dow, below Legionare, below Toyare, a time region of Bureau, the Major, a chin only Barirom made the day. Below people of being sent up, no, Rokwago, British Toba, speaking only, young, British Toba, Taro Kwago, Toya may bind Liba, Tenoro, Di Haligo, Mesa Bime, Nadakuara, Teno Longo Alongo, Wakehama, Teno Eting and Sao, same when the sun it, no, sign a blue child, and Yahibe, no one dower, eh? Or do it, Yahi, the sign a look here to a Yanet Yobare, Tina Pare, no, Tenoro, who Tenoaro toes and time or less minute the Mabibi. Short notice late to our age, you know. The class to put the bad Lulama, Lopit, sorry, but also, you know, Pure Me solution, or they be up. Plan Haraga, the Genoa, young pay a good one, blout, blouty pay Malay, Matina, eh? Genoa Gurai, like he, Matanti, and our Marlo, but the cuckoo Lopit Malalo, you know, do it, Harashi. I don't know. Last minute, Jama. John Alayaraba, Jonadi, the Nango, Tim Chetes Ralibono. The Mete Tabo, Jonah Bionina, didn't enter day to read a gong long drap, not to Queen Garo Ballet Solution. Late Pemba Wimping, late Saint Haluyame, dipstick treated a gong balame, made a question the body alley, not a gong biabame. Now, conversation ma, below your lady or she dead days or it, a town alley or Jonah Shimbiabizami, at this same point, I wrote Jonah. Bonus, no bonus lecture in it, not heavy though. I may or along to Simbi Mawa, along will ever come up. Detect Bobby or now tap, turning on to be the idea. Not really, you let know, could be a man, a ballet or Timawa, not a ballet or a cook to not in it in Nangajaro, the gate intensive
not tips the trick the exemplary strategy you know tama no belo myo so yin belo myo ko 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 belo pyin sin twa de ba ri lou twa bu lo de ai a chat let de yo jano adika pyin sin be twa me tin nan tin gan sa ri bo no aku ja ro di tin gan sa ri yo tet de no aku de ke lu ri a myai be tet de atwa ko jesus let de ma de ai tet de tu ri atwa special no special ba lou be ha le so ro jano ဟန်ဆောင်ပရီပရေရှင်းတကယ်တခုခုပေါ့နော်ပရီပရေရှင်းတကယ်တက်စ်တွေကိုလေ့ကျင့်ပါတကယ်ဟိုဟန်ဆောင်ကိုတကယ်ကိုလေ့ကျင့်ပေးမယ်လေ့ကျင့်ပေးဆိုတာမှာ project ပေးမယ်ဆွဲ project ပေးမယ်ဆွဲကောက်ကိုဆွဲကျွန်တော်ကဂိုင်းလုပ်ပေးမယ်အဲ့ဒီဆွဲတဲ့အခါမှာဘယ်အပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးဆွဲလိုက်လို့ရှိရင်မြန်သွားတယ်ဘယ်အပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးဆွဲလိုက်လို့ရ
Lucime, the Shoja Leloma, Hanson Yabiza, one of the Meguna, which is a very strategy, Michilo, and the Vizora Kama, Philip Tari by Share, Ailo Lure, Draco. Just for your information, Maro. Anyway, the class go, not to know yet. The thing you did, you know, you season a shira jabi. I mean, a town you know, you know, massage your pool. The how thin bit to a town in a lake, Kulum, you bono, along a lower check legal. Again, welcome to my course bar intensive long in a we may along to a bobo baba lila queen yamaba along simply maba. Not the weather she looks in let you know, Chemi, Milo Yavare, not a general interactive tome, not the Alamar TV Dava general, lecture, not the meme, the media lecture, a team, general interactively general Milo Yare, Chemi Milo Yare, one by one and Milo Yare face to face and Milo Yare, general low me session in Malay, along Pawen Lu Yavare. Okay, ba? Thank you, everyone, ba. Not along general, oh, about the season lima, not along to do, listening any little jame. No, or general T Tari, no general a twitch only, and also no go right. Pierre, the interview to appear on a town lady or general go right, made on a interview and in it made it in it go, party, but look on some media so a little bar, the Yamaha. Okay, or along to our thing and not thing as I'm alone, some jamare, along and jump to me thing as I go. Machagima, submit them, no, I don't see you are.